birthday, Your Royal Highness. Kuo meʻa e Taʻahine Pilinisesi, ko e hā koā ʻetau toe fakatotofu ke fai? ʻOku tau ʻi he ʻao pē ʻo e Tokaimaʻananga. Kole atu ki he kolisi, fai mai ʻetau hiva talamonū. Mālō. Mālō, tau pasipasi kotoa. Ko hai te ne fakamāʻopoʻopo e fiefia mo e langilangi hoʻo kātoanga, Faivaola? He kuo halafaki e saikolone, kae tuku mai pē e tāpuaki. Lanu mata ai e fala ʻo Sēneti, pea māʻuiʻui hake ʻa e tokanga ngoue. ʻIo, ʻoku tō mei langi ʻa e meʻa lelei kotoa. Pea fakafetaʻi, tau fakafetaʻi heʻene ʻofa. Ko e ʻofa ko ia ʻoku fongofonga ola ai e kātoanga ni. Pea ʻoku ou fakafofonga atu ai heni, Taʻahine Fakalangilangi, ʻa e fiefia mo e houngaʻia, loto māfana ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, tangataʻeiki Palesiteni pea mo e Konifelenisi, ke fakafetaʻia e fuʻu fakakoloa ʻo e ʻaho mahuʻinga ni. ʻOku mau koloaʻia pē, Taʻahine Pilinisesi, ʻi hoʻo ʻāfeitaulalo ke fakalangilangiʻi ʻa e kātoanga ni, pea ke tō hano koloa ke fakatutuku ʻaki ʻa e taʻu ako ko eni. Pea ʻoku toe fungani hake ʻemau fiefia hoʻo laumālie lelei ke fakakau atu ʻa e kolisi ko Siaʻatoutai pea mo Saione Motuʻa ʻi he maʻalali fakafetaʻi ʻo ho ʻaho ʻaloʻi. Faivaola, fiefia pē ke talitali kimoutolu kotoa pē, kotoa pē, kuo meʻa heni, kae ʻomi muʻa e faingamālie ʻetau kiʻi tokanga ki he fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Mei he Saame ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ne fakahoko mai ʻe he puleako. Saame 90, ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo e ʻOtua. Kiʻi laini ʻuluaki pē: ʻEiki, ko koe, ko koe ko homau nofoʻanga. Ko hotau ngaahi nofoʻanga ʻi he moʻui ni ʻoku ʻi ai pē hotau tuʻasila ke tala e feituʻu mo e hala ʻoku fou ke aʻu ki ai. Pea ka ʻoku ʻi ai hano fika pea tohi. Pea kapau ko ha fuʻu mango ʻoku ʻilo ai, pea tala pē. Pea ka tau ka hiki mei ai, pea ʻoku liliu hotau tuʻasila. Ko e anga ia hotau nofoʻanga ʻi taimi. ʻI he taʻu ʻe 40 e hikihiki holo ʻa Mōsese mo haʻa ʻIsileli ʻi he toafa, naʻe ʻikai ha tuʻasila pau ke fakapapauʻi honau nofoʻanga, he ko e hikihiki tēniti pē. Pea neongo naʻe ʻikai ha hala tanu ʻi he loto toafa, pe ha ʻuluʻakau ke ʻilo ʻaki honau tuʻasila, ka kapau ne lava ha fetuʻutaki atu kiate kinautolu, Faivaola, ke telefoni pe ʻīmeili: Mōsese, ʻoku mou ʻi fē ena? Hangē ko e fakamatala ʻa e kau talamatangi, te ke lava lau mai e latitute mo e longitute, ke ʻilo pe ʻoku mou ʻi fē. Naʻa ala aʻu atu ʻa e polokalama aʻu ki ai ʻa e Kolisi Siaʻatoutai ke vakai kimoutolu. Ko e tali ko ē naʻe mei ʻomi ʻa Mōsese. Faivaola, ʻoku mau sai mo malu pē. Tuku pē ʻa e kau polokalama aʻu mai ia mo e fakamāmālohi. ʻOku mau kaimana pē he toafa. Pea ʻoku mau nofo maʻu pē ʻi homau nofoʻanga. ʻEiki, ko koe, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Ko homau nofoʻanga ʻoku ʻikai ko ha feituʻu, he ʻoku ʻafio ʻa Sihova he potu kotoa pē. ʻOku ʻikai fakataimi, he talu mei muʻa ʻo lauikuonga, mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ko hotau fehikitaki ʻoku ʻi he lakanga pē mo e fatongia. Ko hotau nofoʻanga ko e ʻEiki pē, maʻu ai pē. Ko e tofa hala ia taʻahine Princess naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā. ʻE tuku pē ʻa Tonga ia ki langi. Ko ia pē hotau nofoʻanga. Pea ʻoku kei malu mo hao ai hotau kiʻi fonua masiva. Pea kei fanāfotu hotau fakatalutalu. Ko e ʻOtua mo Tonga. Ko ia hotau tofiʻa. Kakato e taʻu ʻe 40 e fononga Haʻa ʻIsileli toafa. Tatau mai ʻa Mōsese. Taki atu ʻe Siosiua e kakai ki he kauvai ʻe taha ʻo Soatani. Ko e fonua ia ʻo e talaʻofa. Fakatulou atu taʻahine Princess. Kuo kakato e taʻu 40 ʻetau pilikimi toafa. Pea ʻe kei hokohoko atu pē ʻetau fononga he moʻui ni. Ka ko e fungani mataʻikoloa e moʻui ni, ko ʻetau fakapapauʻi hotau huhuʻi mo hotau fakatauʻatāina, ko ʻetau hiki fononga atu ia ki he kauvai ʻe taha. Ko ia e fonua e talaʻofa, ko hēvani ia mo e moʻui taʻengata. Talamonū atu ʻi he ʻofa mo e lotu mei he Siasi mo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻi he ngaahi maʻimoa, ako mo e ngāue fai mei ʻOtu Mulina. Ko e tāpuaki mo e monūʻia ʻe kei taufetuku mai pē mei langi ki ho nofoʻanga. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Hoko atu ia, Faifekau Tuta Leva Lolohea, faiako mo e tauhi Kolosi Mana. Folofola himi hono ua, ko e 390 ʻo e himi, mou meʻa hake tau hiva. 390. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Veesi 2. ʻEiki, ʻai ke fuoloa, ʻange mo ha ngaahi taʻu. Tau fetuku ha koloa, tauhi, tauhi homau hau. ʻE Sihova, ʻE Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Mou punou ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, fakafetaʻi ʻoku ke tokonaki pē ha ʻapi mo ha nofoʻanga moʻomautolu. Pea neongo ʻoku mau faʻa ʻalu mo foki, ka ko e ʻaloʻofa ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku kei ava ai pē ʻa e matapā, kei ongo mai pē ʻa e lea ʻa e Tamai ʻofa, fānau ke mou foki mai pē. ʻOku ʻikai siva ha ʻamanaki ʻa kinautolu ʻoku taka ʻi ho ʻao. He neongo ʻoku mau fekuki mo e ngaahi pole kehekehe ʻo e hala fononga, ka ʻoku ʻia ʻAtonai e ngaahi matavai, ko e matavai moʻui, ʻoku ʻikai tuku ʻene tafe ʻi ha taimi. Mau hapai atu ʻa e fakafetaʻi ʻa e fonua, fakafetaʻi ʻa e siasi, kau ai mo e fakafetaʻi ʻa e ʻapi ko Nafualu mo e Kolisi Tohi Tapu. Ko e tue pea mo e mavava ʻi he fakakoloa taimi ʻa langi na, aʻusia ai ʻa e toe taʻu fakakoloa ʻe taha ʻo e fononga ʻa e Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ʻikai ala fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi koloa lelei kuo fakaʻatā ʻe he ʻAfiona ke ʻinasi ai ʻene moʻui, ʻi he ngaahi maʻimoa ako, ngaahi maʻimoa ngāue, pea mo e ngaahi femeʻaʻaki ke fakaola ha ngaahi tafenga monū ke ʻinasi ai e kakai ʻo e fonua. ʻOku ʻikai nofo ia ke tānaki koloa maʻana, ka ke fai atu ha ngāue maʻa e kakai, he ko e hala pē ia naʻe tofa mai ʻe he ʻAfiona. Ko e lelei naʻa ke ngāue ki ai, ko e lelei pē ʻa e kakai. Mau kau mo e folofola ʻo e ʻaho ʻi he talamonū mo hono hapai hake ʻa e lotu mo e hūfia ʻo e Taʻahine, pea ki heʻena ʻafifio mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, ke kei fakapapauʻi ai pē ʻa e nofoʻanga. Ko e nofoʻanga ne fakatoka mei he ʻuluaki fā ke tauhi e fale ʻo Haʻa Moheofo, pea ke tauhi ai homau kiʻi fonua masiva ko Tonga, pea ke fai mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, ke lauikuonga pea taʻengata. Kuo kakato e taʻu ʻe 40 kuo mau lākai ʻa toafa pea hiki ai he kauvai ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Fakamāʻopoʻopo ʻe Siosiua haʻa ʻIsileli ke vakai honau nofoʻanga. ʻIsileli ē, fai hoʻomou fili he ʻaho ni, ʻa e ʻOtua te mou tauhi ki ai he hoko atu ni. Fai hoʻomou fili he ʻaho ni, ka ko au mo hoku fale, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Ko e nofoʻanga ia. ʻEiki, tuku ke pehē ʻemau talaloto mo e tukupā fakataha mo e Taʻahine Pilinisesi ʻi he kauvai ʻo e talaʻofa, te mau tauhi ʻa Sihova, he ko ia pē homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻEiki, ʻai ke fuoloa, ʻoange mo ha ngaahi taʻu, tau fetuku ha koloa mo ha tāpuaki, ke ke ne monūʻia ai. Fakaai mei langi e ngaahi holi lelei kotoa pē ʻoku ʻi hono laumālie, pea ke kei nofo malu ai pē ʻi ho lalo kapakau ʻi he hala fononga ʻo e moʻui. Ko e fakafetaʻi ia mo e lotu ʻoku mau hapai ʻi ho ʻao mo e loto ʻapasia moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Huhuʻi mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo tali fakaʻēmeni mai ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni. Taʻahine, ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ne tauhiʻi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ne ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ne foaki atu ʻene melino. ʻĒmeni. Kole atu ki he kolisi, fai mai ʻetau hiva talamonū. Mālō.